מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא, מסכת פסחים דף כ"ח עמוד א'. אין די משנה איז געשטאנען קומט די צייט פון שריפת חמץ, איז יעצט נעמט א מענטש די חמץ וואס ער האט געטראפן אדער די חמץ וואס ער האט איבערגעלאזט און ער דארף פטור ווערן דערפון. איז האמיר געהאט אין די משנה א מחלוקת וואס איז די ריכטיגע וועג אויף פטור צו ווערן פונעם חמץ. רבי יהודה האט געהאלטן, די איינציגסטע וועג ווי אזוי א מענטש קען פטור ווערן פון חמץ דאס איז דווקא בשריפה, ער מוז גיין פארברענען דעם חמץ. מה שאין כן חכמים האבן געזאגט, אף מפרר וזורה לרוח, או מטיל לים, אז דו ווילסט קענסטו אריינווארפן אין די לופט אריין, אז דו ווילסט קענסטו עס אריינווארפן אין וואסער, דאס הייסט די וועג פון שריפת חמץ הייסט די וועג פון פטור ווערן פון חמץ מוז נישט זיין דווקא בשריפה, נאר וואס קענסט אריינווארפן אין די ווינט אריין, אדער קענסטו אריינווארפן אין די וואסער. איז די לשון פון חכמים געווען מפרר, אז מיט וואס ערשט צוברעקלט מען עס, און שפעטער ווארפסטו עס אריין אין ים. איז זאגט די גמרא, איבעיא להו, היכי קאמר, וואס זאגן חכמים דא? זאגן זיי מפרר וזורה לרוח, פשט איז אז איך מוז ערשט צוברעקלן און שפעטער ווארף איך עס אריין אין דעם לופט אריין, אדער מפרר ומטיל לים, די זעלבע זאך דו גייסט עס אריינווארפן אין וואסער, פשט פאר איך ווארף עס אריין אין וואסער מוז איך עס גיין צוברעקלן, או דילמא מפרר וזורה לרוח, ווען דארף איך מפרר זיין? דאס איז דווקא ווען איך מאך אויפן וועג פון זורק לרוח, אז איך ווארף עס אריין אין ווינט אריין, דעמאלס איז מיר וויכטיג זאלסט עס ערשט צוברעקלן. אבל מטיל לים בעיניה, אבער טאמער דו ווארפסט עס אריין אין וואסער, קענסטו נעמען דיין גאנצע חמץ, איך ווארף עס אריין אין וואסער אזוי ווי ס'איז און איך מוז עס נישט מאכן צו קלענערע שטיקלעך. די גמרא זאגט ותנן נמי גבי עבודה זרה כהאי גוונא, די זעלבע סארט שאלה איז אויך דא לגבי עבודה זרה, ס'הייסט דאך דא א מצוה אז דו טרעפסט עבודה זרה זאלסטו עס גיין destroy ען, איז זאג איך אזוי, רבי יוסי אומר שוחק וזורה לרוח, וואס מען טוט איז, מען צומאלט עס, און שפעטער קענסטו עס אריין ווארפן אין לרוח, או מטיל לים, אדער ווילסט קענסטו עס אריין ווארפן אין וואסער אריין. ואיבעיא להו און אויף דעם האט מען געהאט די זעלבע שאלה, היכי קאמר, וואס האט ער געמיינט צו זאגן? זאגט ער שוחק וזורה לרוח, פשט איז אז איך צומאל עס און שפעטער ווארף איך עס אריין אין די ווינט, ושוחק ומטיל לים, די זעלבע זאך מוז איך אויך טון, איך מוז עס ערשט צומאלן און שפעטער אריינווארפן אין ים, או דילמא שוחק וזורה לרוח, ווען מוז איך עס גיין צומאלן דאס איז דווקא ווען איך בין זורק לרוח, אבל מטיל לים בעיניה, אבער טאמער איך ווארף עס אריין אין וואסער, קען איך נעמען די גאנצע זאך, בעין אזוי ווי ס'שטייט און גייט איך נעם דעם פסל, איך נעם דעם עבודה זרה און איך ווארף עס אריין אין וואסער. איז אמר רבה, זאגט רבה, מסתברא עבודה זרה, דלים המלח קאזלא לא בעי שחיקה, זאגט רבה, אז מסתבר איז, עבודה זרה די וועג וואס מ'האט פטור געווארן דערפון, אזוי ווי ס'שטייט א משנה דארטן פארדעם, מ'האט עס גענומען צו ים המלח, וואס דא דארט נאך א פלאץ וואס קיינער גייט נישט דארטן, ס'נישט קיין פלאץ וואס שיפן גייען דארטן, מילא קיינער וועט נישט נהנה זיין פון דעם, און מילא דארט האט מען אריין געווארפן דעם עבודה זרה, און ממילא זאגט ער, וויבאלד דלים המלח קאזלא לא בעי שחיקה, אויב אזוי פעלט נישט אויס אז מ'זאל עס מוזן צומאלן ערשט פאר מ'ווארפט עס אריין אין ים המלח. מה שאין כן חמץ, דלשאר נהרות קאזיל, מה שאין כן חמץ, וואס קען דאך זיין נישט קיין חילוק וועלכע וואסער ער גייט, צו ער גייט צו א ים, צו ער גייט צו א נהר, אדער ווי ער זאל נאר גיין, גייט ער פשוט נעמען זיין חמץ און ער ווארפט עס אריין דארטן, אויב אזוי בעי פירור, אויב אזוי, לגבי חמץ פעלט איר אויס פירור, דאס הייסט ער מאכט א חילוק, לגבי חמץ זאג איך, היות דו ווארפסט עס אריין אין נארמאלע וואסער, מענטשן דרייען זיך דארטן, וויל איך מאכן זיכער מיין חמץ איז אינגאנצן בטל, אז ס'איז אינגאנצן destroyed, אויב אזוי מוזט עס גיין צומאלן, ממילא נישט נאר ווען דו ווארפסט עס אריין אין די הימל אריין אין די לופטן אריין, דעמאלס מוזטו גיין מאכן פירור, נאר אפילו דו ווארפסט אריין אין וואסער, דעמאלס פעלט אויכעט אויס פירור. מה שאין כן לגבי עבודה זרה, היות די נארמאלע וועג איז געווען מ'האט עס גענומען צו ים המלח, דארטן האט מען עס אריינגעווארפן, אויב אזוי דארטן מענטשן דרייען זיך נישט, שיפן זענען נישט דארטן, אויב אזוי קען מען עס סתם אריינווארפן אנע מאכן שחוק אנע עס גיין צומאלן פארדעם. אמר ליה רב יוסף, האט רב יוסף געזאגט, ניין, וואס עפעס, אדרבה, איפכא מסתברא, פונקט פארקערט, עבודה זרה דלא מימסא בעי שחיקה, עבודה זרה צעגייט נישט, נעמסט א פסל לייגסט עס אריין אין וואסער, ס'בלייבן דארטן, און ממילא פארקערט איז זייער וויכטיג אפילו דו ווארפסט עס אריין אין ים המלח, אבער איך וויל זאל ווערן destroyed, און ממילא זאלסט עס נעמען זאלסט עס מאכן צומאלן פארדעם, און ממילא ביי עבודה זרה זאגט רב יוסף, סיי צו דו ווארפסט עס אריין לרוח, סיי צו דו ווארפסט עס אריין אין ים המלח, אדער נישט קיין חילוק וועלכע וואסער זאלסטו וויסן, ערשט זאלסטו עס גיין צומאלן, ווייל ס'צעגייט נישט. מה שאין כן חמץ, דמימס לא בעי פירור, פארקערט חמץ, חמץ צעגייט דאך, סאו עס עס אריינווארפן אין וואסער, שפעטער וועט עס צעגיין, און ממילא לגבי חמץ פעלט נישט אויס קיין פירור. זאגט ער אזוי, ווען פעלט אויס לגבי חמץ פירור דאס איז דווקא ווען דו ווארפסט אריין די הימל, ווארפסט אריין די לופטן, דעמאלטס איז וויכטיג עס זאל זיך אוועק גוט צושטרויען, ממילא מוזטו עס גיין מאכן פירור, מה שאין כן נעמסט עס ווארפסט עס אריין אין וואסער, אוודאי מוזטו נישט ווייל עס וועט צוגיין פון זיך אליינס. איז זאגט די גמרא תניא כוותיה דרבה, תניא כוותיה דרב יוסף, איך האב א ראיה אזוי ווי רבה אז דווקא ביי חמץ פעלט אויס מען זאל עס צומאלן, און איך האב א ראיה אזוי ווי רב יוסף וואס דווקא ביי עבודה זרה פעלט אויס מען זאל עס צומאלן. זאגט די גמרא אזוי, תניא כוותיה דרבה, היה מהלך במדבר, איז געגאנגען אין די מדבר, מפרר וזורה לרוח, די לשון מפרר פאסט זיך נישט צו זאגן ביי א מתכת ווי רש"י זאגט, נאר מפרר מיינט האסט עפעס עסן זאלסט עס צומאלן, און ממילא שטייט דא, דו גייסט אין די מדבר מפרר וזורה לרוח, אז דו ווילסט קענסטו עס צומאלן און שפעטער קענסטו עס אריינווארפן לרוח, אדער היה מהלך בספינה, איז געווען אויף א שיף, מפרר ומטיל לים, קענסט עס גיין צובעקלן, און שפעטער קענסטו עס אריינווארפן אין וואסער. זע איך פון דא קלאר, די ברייתא זאגט קלאר אז ער איז געווען אויף א שיף, ער ווארפט עס אריין אין וואסער, מוז ער עס גיין מפרר זיין פארדעם, ממילא האב איך א גוטע ראיה. תניא כוותיה דרב יוסף, כ'האב אויך א ראיה צו רב יוסף, אז היה מהלך במדבר, שוחק וזורה לרוח, אז דו טרעפסט עבודה זרה דארטן, שוחק צומאל עס וזורה לרוח, היה מהלך בספינה, אויב ביסטו געגאנגען אויף א שיף, און דארטן האסטו געטראפן עבודה זרה שוחק ומטיל לים, פאר דו ווארפסט אריין אין וואסער, גיי עס צומאלן און ווארף עס אריין. און ממילא זאגט די גמרא סיי צו רבה און סיי צו רב יוסף האב איך א ברייתא וואס איז ממש אזוי ווי זיי, אזוי ווי רבה זאגט אז וואס? אז דעם חמץ דארף איך צומאלן האב איך א ברייתא, און אזוי ווי רב יוסף זאגט אז עבודה זרה דארף איך צומאלן פאר דעם, אויף דעם האב איך אויך א ברייתא. אבער די גמרא ענדיגט צו לכאורה שחיקה קשיא לרבה, פירור קשיא לרב יוסף, לכאורה יעדע ראיה דא, די ראיה צו רבה איז לכאורה א קשיא אויף רב יוסף, און די ראיה צו רב יוסף איז א קשיא אויף רבה, לכאורה ווי זאלסטו דא פארענטפערן? דו זעסט דאך קלאר אז ביי חמץ מוז איך גיין צומאלן, און איך זע קלאר אז ביי עבודה זרה מוז איך גיין צומאלן, און ממילא פון יעדעם איינעם האב איך א קשיא דא. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, שחיקה לרבה לא קשיא, דאס וואס דו זעסט אז עבודה זרה מוז איך צומאלן, אויף דאס איז נישט קיין קשיא אויף רבה, פארוואס? ווייל הא לים המלח הא לשאר נהרות, וואס איך רבה זאג ביי עבודה זרה מוזטו נישט גיין צומאלן, דאס איז דווקא דו ווארפסט אריין ים המלח, קיינער דרייט זיך נישט דארטן, ס'איז א ליידיגע פלאץ, קיין שיפן דרייען זיך נישט דארטן, און ממילא זאג איך רבה קיינער דרייט זיך נישט דארטן פעלט נישט אויס צומאלן, אבער די ברייתא וואס זאגט אז די שיף איז געגאנגען און האסט געטראפן עבודה זרה מוזט עס יא גיין צומאלן, רעדט זיך אויף א נארמאלע וואסער, א נארמאלע וואסער בין איך מודה אז אין אזא פאל מוזטו יא מאכן, מענטשן דרייען זיך דארטן, איך וויל נישט איינער זאל עס ארויסשלעפן, אויב אזוי גיי און צומאל די עבודה זרה. פירור לרב יוסף, לא קשיא, די פירור, די ברייתא וואס זאגט דו האסט געטראפן ברויט, האסט געטראפן חמץ, זעה איך אז מען דארף עס יא צומאלן, אויף דעם זאגט רב יוסף דאס איז נישט קיין קשיא, הא בחיטי הא בנהמא, אויב עס איז געווען חיטים וואס איז געווארן חמצ'דיג, אויף דעם זאגט טאקע די ברייתא מוזטו נעמען און מוזט עס צומאלן, ווי רש"י זאגט, נעם נישט דעם גאנצן זעקל און ווארף עס אריין אין וואסער, ווייל ס'וועט ממילא צוגיין. תירוץ איז, דא רעדט מען פון חיטים, ס'וועט פשוט שווימען, איינער וועט עס ארויסנעמען און צו זיך נעמען. און ממילא ווען זאגט די ברייתא דו מוזט עס גיין צומאלן רעדט זיך בחיטין. און ממילא נעם דעם גאנצע זעקל אדער פשוט שפרייט עס אויס איבער די גאנצע וואסער, אדער ווי אנדערע ראשונים זאגן דארפסט עס ממש צומאלן קיינער זאל עס נישט ארויסנעמען. אבער טאקע דארט בין איך מודה. אבער טאמער ס'איז א נארמאלע שטיקל ברויט, אבער הא בנהמא, א שטיקל ברויט, דאס דארפסטו נישט גיין צומאלן ווייל דו ווארפסט עס אריין אין וואסער און ממילא העט עס ממילא דארט צוגיין, און ממילא זאגט די גמרא נישט די קשיא, נישט די ברייתא וואס איז א ראיה צו רבה איז א קשיא אויף רב יוסף, און נישט די ברייתא וואס איז א ראיה צו רב יוסף איז א קשיא אויף רבה ווייל יעדער איינער קען עס פארענטפערן.